Қапшағай қаласына Дін Мұхаммед Қонаев есімін беруді жергілікті мәслихат депутаттары қолдады. Бұл туралы қаланың әлеуметтік және мәдени мәселелері жөндегі тұрақты комиссиясының отырысында айтылды. Бұған дейін қаланың ішкі саясат бөліміне бірнеше үкіметтік емес ұйымдардан, тұрғындардан және Аманат Ақжол партияларынан Қапшағай қаласын Дін Мұхаммед Қонаев деп атау туралы қолдау хаттар көп түскен. Мәслихат депутаттары мемлекет қайраткерінің еңбегін ескере отырып, дауыс беру нәтижесінде шаһарға оның есімін беруді бірауыздан қолдады.